Llan kra msakit, ur sɛin ara ttawil nniḍen i wakken ad ttun lhemm-nsen. Ur zmiren ara, ggumman ad nnaqlen, xaṭer isseɣleb fell-asen lhemm-nsen. Ufan-d yiwen n ttawil kan, mi ara d-yeɣli ṭṭlam, ad ttrun, xaṭer ttexmam-nsen ad yettuɣal ar deffir, neɣ ad d-ttmektayen ayen i ten-ixuṣṣen. Wa xuṣṣen-t imawlan, wa meskin yehlek, wa meskin ur ixeddem ara, wa meskin tebra tmeṭṭut-is, ta meskint yebra wergaz-is, ta tuǧǧel, yal yiwen d acu i t-yuɣen. Ttxil-wat, ur s-rennut ara lhemm-nwen, xaṭer lhemm-is netta yesseɣli-t i lqaɛa. A winna i yuḍnen, xas ɛqel aṭṭan-inek, ɛqel iman-ik, eg talast gar-ak d waṭṭan-ik. Ma tebɣiḍ ad tnaqleḍ, ad iman-ik kan ad k-innaqlen. Ilaq ad tamneḍ belli ass uzekka ad k-d-yawi amaynut. Ilaq ad tamneḍ belli aṭṭan-inek yeǧǧa-yak-d leḥzen. Ilaq ad teẓreḍ d acu i k-d-yeǧǧa. Ma yella imeṭṭawen-inek ad beddlen taswiɛt, kemmel ttru. Ma yella twalaḍ belli ulac d acu i ibeddlen, ttxil-k, sfeḍ imeṭṭi-k, xas kker nnaqel. Imir-nni, ẓriɣ belli tagnit ad tesgem yes-k, yerna ad taẓeḍ ar zdat, umbeɛd ad d-twaliḍ ar deffir. Ad k-iɣaḍ wayen i k-yeǧǧan. Umeɛna diɣenni, yella wacu ara d-yasen, ad k-yessettu ayen akken i k-ixuṣṣen zik-nni. Meqqar, sfeḍ imeṭṭi-k, kker fell-ak, ad k-yettraǧu uzekka.